改めてご紹介いたしましょう。主役の人気無声映画俳優ドン・ロックウッドを演じますアダム・クーパーさんです。お願いします。You're all going to see this show before anybody else in the world. Japan has always been my second home as a performer. I've been here now for over 25 years performing, and such a fabulous following that I'm so excited that you will get to see this fabulous show first out of the UK. 世界中で UK の後に日本人の皆様が一番先にこの舞台を見られるということをとても嬉しく思っています。日本はパフォーマンスにおいては僕のキャリアのセカンドホーム第二の故郷だと思っています。25年もの間日本に通い、日本で公演をしてまいりました。日本の観客の皆様にはとてもいつも温かく迎えていただいているので、この度その UK の次に日本で公演できるということをとても嬉しく思っています。ですが、本公演では雨を降らすのに10トンの水が使用されるそうなんですけども、こんな雨の中歌って踊るっていうのは大丈夫なんですか？ Wet and cold. 濡れていて寒かったです。皆さん今の分かりましたね。大丈夫、それだけですか？ No, it's sometimes very cold, but the feeling that I get from doing this piece is complete joy. The number comes at the end of the first act of the show, and at this stage in the production, Don Lockwood has fallen in love with Kathy Sullivan, and he's just the happiest he's ever been. And it starts raining. What I love about the way that it's been staged in this production is because of the nature. The water comes not just from the top of the stage, but also it comes from underneath the stage. So it forms like a little pool of water, which is why I'm able to splash water quite a lot. And it not only makes great shapes with the water, but also gets the audience a little bit wet if they sit at the front. But what's lovely about that is that it feels that it's a moment of joy that we share, that I share with the audience every night, and that makes it really special. 確かにとても寒い時もあるんですけれども、このシーンというのは本当にドン・ロックウッドがアクト1の一番最後のシーンでもう恋に落ちてその喜びを表現するシーンということで、その喜びをこの雨を使って演じるのがとても楽しいです。で、舞台のセッティングなんですけれども、上から水が降ってくるだけではなく、下から水が出てくるような仕組みになっていまして、そしてプールのような水たまりになるので、それを水の形を作るのがとても重要で楽しくて、前の方に座っている方は濡れることもあります。はい、先ほど日本のことをセカンドホームとおっしゃっていたんですが、日本で公演なさることについてアダムさんにとっては公演どのような思いがありますでしょうか？ Performing in Japan has always been very special for me, and what makes it special is the audiences here. My fans have followed my career from when I was a very young ballet dancer, through to when I came back and worked with K-Ballet, star dancers, and then I brought the musical On Your Toes. I did my production of Dangerous Liaisons here, and it seems that because my career has been so varied, sometimes it's difficult for people to follow or to accept that I'm changing what I'm doing, but everybody here seems to accept the decisions I make and follow my career and keeping really behind me, so I'm very thankful for that. 日本で公演をするというのはやっぱり特別な思いがあって、それは観客がキャリアをずっとフォローしてくれていて、何度も日本には来ているんですけれども、Kバレエ、ミュージカル、オンニャートーンズ、危険な関係、Dangerous Liaisonsでも来てるんですけれども、あまりにいろいろなことをしているので、多くの方が時々このキャリアについていけない、または変わったのに納得がいかないということがあることが多いんですけれども、日本の場合は日本のお客様の皆さん本当にフォローしてついてきてくださっているので、日本はとても特別な場所です。アダムさんが来日すると聞いて非常にワクワクしたんですけれども、何より驚いたのが踊るだけでなくて歌うということなんですが、
アダムさんは何か特別な歌のレッスンをされたんでしょうか、それともダンサーさんは腹筋をやっぱり鍛えていらっしゃるので、皆さんやっぱり通常上手なものなんでしょうか。受けましたよ。When I started doing musicals, which was about 13 or 14 years ago now, I started doing singing lessons again. I've always sung. As a child growing up, I sang. My father used to run choirs that I sang in. So singing has always been a big part of my life. But when I was making the transition from dancer to into musical theatre and had to use my voice, I thought it was just good to get some more training, because it's so exposing being on stage and singing on your own. It's not like singing in a choir. So I did some singing lessons, and I keep doing them, throughout my career. I keep that up as well. 13年、14年前にミュージカルを始めた時に歌のボイスのレッスンも始めました。でも子供の頃に父親がコーラスを持っていまして、そのコーラスもずっと歌っていたので、歌ということに関しては昔からとても好きでした。でもやはりそのミュージカルに変わるという中で、一人で歌うのとコーラスの中で歌うのと全然違うので、やはりその一人で歌うにあたってその準備としてSingin'Inの声のレッスンも今でも受けています。腹筋との関係性はありますか？ Is there any relation? Yes. No. It's a completely different type of breathing. また違うタイプの発声なので関係はないです。ドンロクと役を演じられる上で何か大切にされていることと、あとジーン・ケリーさんの映画をご覧になって何か例えば参考にされたところなどがありましたらお聞かせください。When I knew I was doing this part this time, I deliberately chose not to watch the film because I knew the film when I was younger and how fantastic a performance Gene Kelly, it's an iconic performance that he does. But I didn't want that to affect the way that I approached doing the part. When I'm doing any role, I read a script and make decisions based on the script and discussions with the director and the choreographer and my fellow cast members as to how we put it across on stage. And I didn't want this to be any different just because there was a great film and a great performance out there. I thought that I wanted this production to be about me playing Don Lockwood and not about Gene Kelly, and I thought it was very important. 今回はあえて映画を見ずに取り組みました。もちろん子供の頃この大好きな映画でいつも見ていて、ジン・ケリーにとても憧れていたんですけれども、今回それを見ないことによって他のどの作品とでも同じように取り組みとしてはまず脚本を読み、そこからあらゆる判断をし、ディレクターや振付師、またキャストの皆さんと話をして相談をしながら役作りをしていたということで、できることならアダム・クーパーのドン・ロクウッドを見てほしいという気持ちで影響されないように今回はあえて見ませんでした。ちなみに1ヶ月間日本にいますけど、なんか楽しみとかありますか？私からしてYes, lots of good Japanese food. もちろんしゃぶしゃぶ。日本食しゃぶしゃぶをいただきたい My と思います。 favorite. 一番好きな日本食です。よくわかりました。ありがとうございました。I'd like everybody to come and see this show. It's a show that I'm very proud of. It's a wonderful company, wonderful choreography. Some of the singing isn't too bad. Please come and see it. It will make you feel better about life, I promise. 皆さんぜひ見に来てください。とても誇りに思っている作品です。カンパニーも素晴らしいですし、踊り振り付けも素晴らしいですし、歌もそんなにひどくないので、ぜひ見に来て必ず喜びの気持ちを持って帰っていただけると思うので、ぜひ見に来てください。And you may also get wet. そして濡れるかもしれません。はい、どうもありがとうございました。皆さん、また